Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) memprediksikan hujan disertai petir akan terjadi di sebagian wilayah Kota Harapan Indah Bekasi pada sore hari. Berdasarkan perkiraan cuaca BMKG, seluruh wilayah Kota Bekasi diperkirakan akan mengalami hujan dengan intensitas beragam. Wilayah yang diperkirakan mengalami hujan lebat angin yaitu Taman Harapan Baru, Pondok Ungu, dan Harapan Indah. Sementara wilayah lainnya seperti Kranji, Sumarekon, dan Harapan Baru diperkirakan akan diguyur hujan disertai petir. Masyarakat diimbau untuk tetap berwaspada terhadap potensi bahaya akibat hujan lebat angin dan petir. Sebaiknya hindari beraktivitas di luar ruangan saat hujan deras dan dimohon untuk jangan bersandar di bawah pohon dan tiang listrik yang berpotensi tersambar petir. Untuk informasi perakiraan cuaca terkini dan lebih rinci, masyarakat dapat mengakses laman resmi BMKG atau melalui aplikasi mobile yang tersedia. Saya Dewaria Rizaldi melaporkan untuk Anda.